5ta ni simi. Ani bwsano norok jokhon ani bwsa o jaga manthung, o jaga no ani bwsano. Doctor ni khoros rok bithi tebo dam rok wngma tongkhe operation rok nai. Admission to khaina nang, khaina nangla admission, admission khaina nangla. Bokhorok se CT scan rok khainani kisa nangnai. CT scan khaimani pore tamo result phai abo, abo nai se borok operation khainai. Aswk major tongla operation rok khaina nangnai. Naijagwi chubanai. Tab nok tok tini doctor kalam khainai gari phai tongo. Sab sab thanai, doctor sab sab thanai. Oh, ang bai ani kaka ni bwsla. Ni kaka ni bwsla thanai. Boyos bwswk thani cherai ni? Ani cherai 4 year katro. 4 year. Ani kukui le waisa pa, ani kumui le waisa phano phataro thangjakya. Lama siniya ba ang ani kumui no twlang thangano. Ani kumui porikha rinani hinkhe ba. Ani kumui chakri mankhai to ani bai no happy wngano. Ani bai no mane tang nukhung chagano ani bai bo kaisa kosto man tongmani hino do. Ang ani kumui no ang twlang thanai. Twlang akonoi riwai akonoi mankhai bo mankha. Maya khe maya to phano ang thangnai loge ang kumui no ang exam ri rinai. Hinwi ang lama sino ang twlangnai bo to thangkha age rogo dui tin bar no bo. Bo phataro konwi bwrwijak lama sino. Bo bini kumui no bo twlang thangkha ta. Hinkhe o accident wngphuru bo amtwi no. Bono thola dan hwnkha na bini kumui no bo basi rinani bagwi jang kha se manliya. O gari kakhang kheno mai chabai kheng kheno gari kawi start rina phuru bo. Kumui nwng ayang ta achuk di, nwng ani seat o achuk phai di, ang nini seat o achuk nai, bo bini kumui ni seat o achuk. Seat change khlai. Seat change khai. Seat change bo khaikha, 5 minute se nangliya na. Oboni pore no o ghotona. Ani kukui to jaga no se ajing tei tam san na nang tei kunu. Bo khai to pura ekdom sense kus kwrwi kha ani kukui no pura nugwi bo bini life o bo. Tongo, gorna uklogo ri birajak tongo. Kichikjak, twi phai bo hor khabai kha. Chwrai saimanya bo, tini bo nok yago pura bekereng da nukjakha bo, kono saimanya. Au, belai khe kha khamani kok. Tini o Kairai, Mandai Bidhan Sabha Kendra ni bisingo Dina Sadhu Para, Kairai village ni bisingo kwlaio. Chairman Puranjan Debbarma bo phone khai sahorkha je Assam o accident wngmani, je bukumui hinmani, obo chini Mandai ni se kwlaio hinwi sahorkhai ang bokhorok torwi thangkha. Khnamani o Mandai ni se hinkha hinkhe ba, obo to, mane ang chongwi maya je obo Mandai ni hinwi. Hinkhe omo hai khe sakha, nogo phai sokphaikha. Hin sakhai no phainani hinwi bono kok rohorkha. Chwng phai sokphailaikha, oro tongo chini Jambu Debbarma, chini oro block president, tongo chini Subudh Debbarma, tei chini tongo yango TWF ni bo tongo Amrita Debbarma, tei district ni secretary chini Dipali Debbarma borok tongbaio, tei chini oro chini chairman rok tongbaio. Phai nai phailaikha, belai kheno khairokma singsa, tamni hinkhai miya phai sokphaikha, bini je bokhorok chut chajak, yango yak rok, bahan rok selai philangwi sili rok budai rijak wngkhana, bandage khaijak, tei phikung rok chajak bisma rok, hinkhe ta phano bini bo susto yakho, tamo hwnkha hinkhe bo o accident o buprang sano. Bo nugwi taisa niji baithang accident o wngma ba bini bokhorok thwi kwrwi kho, kok rok bisi saimaya wngma hai sao, haiphano bini bo normal o sopaijak wngma haiya, bo kisa bini bwkha tei brain rogo chutchak, belai khe pressure wngkhana omo hai wngjak. Hinkhe tabuk borok doctor twlangna hinma bo rang puisa ni kisa shortage nangjak tongo. Hinkhe doti doti twlang thangkha to chakhamu, miya sokphaikha, miya twlang thangkha to chakhamu, obo doti doti tamo bokhorok rogo thwi phano jomwi mano. Hinkhe tabuk borok gari salaikha, twlangnani hinwi. Hwnkhe chwngbo kisa swkda bongni o kwrwi o kisa swkda chubai mano hinwi no phailaikha. Chubu chubanai, kisa swk chwng chubanai, tini simi ya, borok thangwi naiya koi, doctor tamo report ri naigra thung, chwng ma nainai. Tamni hwnba belai khe khairokha, je bongni nukhungo, ayang hwnkhe bo thwikha, yang hwnkhe bo chukchajak, omo hai wng tongkha kwrwi nukhungni borokno. Chwng pal ma chubanai, tamni hwnba le jehetu Mandai constituency ni bisingo kwlaima ba abo, nainai, code of conduct ni bisingo kwlai tongo tabuk, application kaisa swiwi nai tribal welfare ni aro sana bo tabuk omo hai se obostha wngwi tongo, ADC haphango request khaina bo omo hai obostha o. Haiphano chwng try khainai, chesta khlainai, bahai khe chwng chubai man. Tei ADC haphang to, haphangni CM song to borok to sakano chubanani hinwi nai, borokno bo ang janoknai, bo Mandai o se kwlaio, chubanani bagwi nai omo hai sanai. Tasara oro chini Mandai ni no, chini borom gwnang Jagadish Debbarma, TTAADC ni chairman, bo to tongo no baithang. Bo bai ako bai salaino, chwng chubalaiyano. Bubagra to kokno kwrwi, bubagra to chubanaino. Bubagra to sainai rikha, norok nailaigra di, ako di hinwi nai, chuba di hinwi nai sai rikha. Ar chubaino tonglaio chini party rok bo, tei chini MDC rok, chini youth rok, borok bo chubalaino tonglaikho, nanglaino tonglaikho. Wananani kok kwrwi, borokno ang asa rwo. Ta wanadi, chwng nung, bongni ukologo chwng tongo, chwng phan rinai, crisis ni bisingtwi khe phano. Bongni nukhungo, doctor birai rok chwng bahai khe saijak khaimani, saijak khaimani.